Ĩndĩ sana wĩw'a ngwĩw'a. Ata. Oh, kamwendendeko. Keketau. Ti mwendendeko. Yani, ũndũ ndesi. Yani, ũndũ ndesi. Ũndũ ndesi. Yani, isi kana imandi yĩ, kana nĩ, lakini angwa vaile kwĩthĩthĩlia nũkio tene. Ketawa kamwengio. Hapana. Do you even know what kamwengio is? Isi mwengio nĩ kyaũ? Kamwengio. Yani, ti wĩ mũnũng'u. Kamwengio? Yani, wĩ down. Kamwengio zano, ona Katanu nĩwe wayo, no ũtũmĩe what kamwengio is. Katanu nĩ kamwengio jo? Ai. Ndiakew'a aki. Ah, basi, mbona Katanu na ona Katanu. Nĩ akew'a ũmũnthĩ kamwengio. Ive na kabibi aku kethĩa na mũndũ mũito, eh? Kũla kũtavĩkanga. Wĩũa mũndũ akũle ndiko wĩna kamwengio. Yani, wĩ mwĩwĩle oyo vau o ũsano. Iwate mwengio wĩkiwe nu. Teka wĩũa nae. Ĩvunĩkĩiwe nu. Yeah. Saa 13:34, eh? Wadilikanie. Ĩĩ. Ve jamaa ũmwe. Nĩ wana wa kwitũ. Ĩla mũka wĩ mũito. Ethĩawa nake ta mũito. Aiye. Ambĩa, iyo kwĩta ata, ila sitawa labors. Ti mũka wĩthaa na labors. Nĩwe. Nĩwe jamaa. Mpaka masiye syano ili nakolela vau. Nĩkĩ? Nũndũ kĩla sana woka. Mũka ambĩa kwamba na wau wĩthĩa no tawe. Aiye. Lakini akutavisa no. Ndĩkĩse. Kĩkĩveti yani, kĩyakwata i labors. Jamaa, jamaa, labors. Yeah, I go. Lakini akutavisa no. That is a very romantic man. That is a very romantic man. Kana wathi maternity ward. Tiyo kwĩyendea. Nĩ kũle wathi wodinĩ, wona nĩ sewa. Nĩ latĩti isyana. Ndwathi kwona ũndũ mew'a. Ũkavathi ona ndũsiaga ngĩsano. Yu ũsu wew'a ĩ kũma ku, ũsu nĩwe mũndũ mola no anda sano twaĩrũlikana nĩ. Ai. Ĩna ndĩ romantic, ndũthia mũndũ ĩ ũsyaĩ ũ wake. Yani kũmũtwaa ndio mũtwaa. Na ndwĩthie pu? Nĩlike wodinĩ. Vai kĩndũ kangĩ kawa mũndũ kato kũmasaji mwongo, kũmasaji ituo, you know, kũmũmĩza wĩ mwĩa itaisha tu. Yu atwaa nũ, ũileta no iso kenge ũkosa mwana surely. What kind of a man are you, Zano? I'm that kind of a man. Ũkathi ũka drop no kauma. Yu kwanza ũsu wa kwenyu wasa waumawa. That is a real man. Kawaida mwaile kwĩthwa ũyũmũ, Zano. Ndikwenda kwake. Ndikwenda Zano, kawaida wale kwĩthwa ũyũmũ. Kĩwe chao kĩkĩtwa na wale kwĩthwa witavĩte acho. Nakwĩthukĩĩsya. Kyo, wona kyo kĩla kĩyalyũle kĩkome ũndũ ũngĩ, naku kũkĩla kwĩyalyũla ũkome ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, wona mbĩo taviko naku ĩsema. Kataviki. Nĩkie kya mũtuka. Kwĩ kana wendanye naye katika that journey. Nĩkie kya mũtuka. Yes, ũtavike, ĩĩ, wĩthe nake katika journey isu. Sana be romantic. Hai? Wona ĩmwe kũthamba, koma wona yaku. Atwambie sure. Twambĩĩsye. Ambie kũya makũyũ, kana ũtũmana. Ti kũya makũyũ. Siva. Ambie kũmelya kũtanu. Ifas, kana sita, mavia. Oh, ii, ona ambie oya mũthwa. Ona mũthwa. Ona mũthwa Zano. Ona we nĩwaĩlĩte kũũtanuka. Cut. Nĩ kana mwendanye nake kĩla saa, kĩla saa, kĩla saa. Jamaa ũsu asisya nĩ ile na ongamĩlia vau. Wona nakuwe na itatũ. Ala angĩ mazaĩte kenda, ala mendaa na mũka mo wodinĩ. Mazaĩte mũonza nana. Jamaa ũsu tuyamwĩw'ĩa, tũtwaile sema mũkaita watu kama ndu. That is a very romantic man, sir. Ona wangi maindi kwĩtha no mwa mũthemba ũsu. Wa kuma wa, ila ngoma. Anyway, how was the weekend? Weekend yangu ilikuwa poa, but, wendie vana vana ndũkange ng'ano nĩ zimnathi. Ndũkambie wĩ, yani niko wĩ vamba kati ũtukũ. Nĩ job, eh? Ena ndo na kĩndũ, please, asa na kĩndũ sana, acha wewe. Adilikanye kwa konda ota ndoto mbogu. Gani hiyo? Naota nina mbesa. Alafu? Naamka nethĩa ndi kĩndũ. Wow. Saiko ndo zitha, ndo kitesi. Eh? Wotete na mbesa. Ndo zimwe zano naota ine kana kanini. Naota va sikũkũ ĩthengeete ngona tũthoewe ngũa sya sikũkũ. Okay. Na yu ndĩsĩ kana katika ndoto sana wavingwa mpaka metho. Katika ndoto kavingwa mpaka metho kathatie ngũa. Na nĩ ndotonĩ yu. Lakini ũkyona ũvingũie metho wona ndũkakũla ũkasovete kalĩkĩtwo ũkũtanĩza. Mani ũyũkĩla kwakya ũkethĩa nũndũ ũnatie wĩoo kũtothetwo. Ndoto imwe ti nzeo. Yu wotia mũthemba ũsu ĩ? Waitia mũvuko kana syĩ walletinĩ? Aye, nĩ ona nina mbesa. Nina mbesa mbingĩ nĩkũtala. Kwakya naamũka, nĩethĩwa na ndisingila. Yu ngwa advice. Yu waĩlĩte ũvoya Ngai ũmwĩe Ngai mbesa isu nona. Ĩĩ. Ndethye nĩtale. Nĩvo nĩkie. Nĩamũkie nĩtulĩtye ndu. Ai, ndũtulĩtye sana. Eh? Mbona unadanganya? Unadanganya wai? Wongela ũtulĩtye ndu. Ongela ũtulĩtye ndu. Isu sya mũthemba ũsu wota voya. Ngai akwa. No, ĩtha vo, ndiendasya sugars. Lakini ndiendasya sugars. Lakini no, ĩtha vo mũndũ wĩ vandũ akoka kumya thĩnanĩ ũtwa. Anyway, weekend yakwa ĩpoa. Na wĩ vai. Na ya, no, natwĩka sponsor. Waku? Eh? Ayi, ndinakwĩtwĩka sponsor wakwa. Ndikwĩtĩkĩla. By the way, ũkenda yu nĩtwĩke kĩndũ kyaku, wona nĩtwĩke kya sponsor, a friend, wife wetu mie nondo isu lilikana. Kĩveti isu. Isu nĩtwaminie. Nĩtwaminie. A friend isu ningila twĩ that of friends. Ũkanandĩke another thing yaku. Ndika chao. A sponsor. Kwani wewe kwanza nũmbĩtĩkĩla sponsor? Yani, as sponsor, yeah. That's a man, ve ma sponsor ala methaa na happy ending. So, wenda ndike sponsor o sponsor ya kawaida tu. Wanzizia? Sanu nĩ wanzizia. Kĩndũ kĩla kwona na ilo toka chaku nĩ sponsor. No, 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 nĩ kũthita. Is sponsor. Is sponsor. O ya kawaida. O zindu tu. Haya, ingo ikaya ta one. O kunenga mbesa. Vai kĩndũ kĩkwera. Kunenga mbesa. Na wete lono. Hela isi ni ombo ya kuka na wanzizia wenda nĩ zo. My friend, wete lono. Is sponsor. Labda yuoze katano. Ninyi ndo tunatwĩka sponsor wako. O katano ka sponsor niwe wa thĩna. Ona kabendi bateo sponsor. Anyway, twina zanu metha na sponsor. Yeah. We just making fun.